Satu, dua, tiga. Okey, hantaran keempat. Tepi jari. Senyum. Satu, dua, tiga. Inang apai senyum. Pada gili, pada gili. Tengok sini ya. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, nak tutup mata korang. Beri tepi jari sekali dah. Okey, sesi suap-suapnya kita ngantik satu tahun kemudian. Maya kahwin ila oleh. Satu, dua. Okey, senyum. Satu, dua, tiga. Satu lagi. Senyum. Satu, dua, tiga. Freestyle. Freestyle. Tau ngambil tanyanya utai tanyanya ah tunjuk ah. Lagi, satu lagi. Senyum. Smile. Baik, kejap. Satu, dua, tiga. Okey. Lagi bisik. Ah, nanti ya. Belum lagi. Ah, tu. Okey, ibu ya, bala. Indai pengantin lelaki nah. Okey. Tania. Okey. Nah, aku mai dah aku. Okey. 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 Adik-adik ya. Kak, adik. Abang ipar, adik ipar. Semua meh? Lagi sila ya. Balanti ya dulu lah. Aram, bergambar sementara seduai gini ya. Bala 58. Nah. Ah, nya tu. Bala hari pengen, hari peng, eh, pengantin sebut pengantin mah lelaki nah. Pengantin lelaki. Oh. Ah. Ah, okey. Jadi tu tumpuan kamera nah. Ya, okey, okey, okey. Saya pengawal lemai tu nah. Saya, saya. Oh, okey. Okey, datai ngagai channel, Adik Agung channel, Osi Bunga channel. Okey. Semua buat itu. Okey. Okey, Tania. Okey. Je, malik kita aku ngambil video ngah. Ai. Eh? Au pia mungal. Au ah. Mungal ya ayak dekat minto. Ah, ayak. Ayak nah, mai banyak. Sorry au. Ayak tahu ungal Ya. ama ya nyepak tang dia buat tahu. Aman-aman. Bukan. Aku dah Au. nemu dia. Dah tuai pak tapi mua dia biaknya mai dia ungal kare mua dia. Tak salah ya. Laban dia biak mak gama berlaku. Karena aku tu saya benda aku kena nak ayak ayak saya aku. Lepas pedak pedak dari belakang dia. Ah. Pedak aku. Tak salah nyebut dia ungal. Pama unggal. Lagi biak pedak. Laban dia pedak lagi biak, tengah unggal. Manah mah nyawa neh. Bah ari sida laki udah kitai selang seli tu ha. Jadi enti deh indu belagu bagian laki pula. Udah bagian laki belagu bagian indu pula. Jadi diatu giliran kami lah sida indu ha. Minta Apai Dami. Jadi yang giga.